para i plåsan batkunairen Miami, para Israel. Ben Gurion, Tel Aviv. What is it? You never seen this before? My friend, it's not flying. Ah, a helicopter. No, it's not helicopter. No. Oh, yeah, it's an airplane. It's airplane and it's not move. It's stay, you see? Måtto ham gi Jerusalem, Israel. Humånao håfa, bola, globo. ¿Cómo se llama eso? Mezquita. Måtto ham yan si Gregorio giya Jerusalem, Israel. Israel. Jerusalem. Ta li'e' håfa guaha. Guaha meskita. Gaige si Gregorio chumuchupa'. Ya mamomokkat ham para i meskita. Ai na tinago'. Se me quedó el fucking trípode. Ei, pachot-mu. Mamomokkat ham. Guini anai mahåfot si Maria, i nånan Yu'os. Bueno. Mamomokkat ham asta i siudå. Esta es otra puerta para entrar a la ciudad antigua. Oh, sí. Son siete puertas. Son siete puertas. Gaige ham gi siudå, pat downtown. Guaha basula. Hekkua' håfa este na chålan. Entrada de Herodes. Gaige ham gi, hekkua' håfa este na klåsen kosa giya Jerusalem. Al-Aqsa Mosque. Herod's Gate Ascent. Oh. Na bunitu este. Ya taiguini sakke. ¿Qué me dices? A la izquierda. Oh. I Via Dolorosa. Gi fino' Hebreo, gi fino' Årabe, yan i fino' Españot. Gaige yu' gi primera na estasion, i Kilu'os Jesus. Guini ma tutuhon i kondenasion. Jesus. Giya Jerusalem, Israel. Wow.